Yir irfiqen sxesren lɛadat lɛali. Ma tettedduḍ d yir irfiqen, ad k-samsen am lmidad, ccama ur tettwakkes ara. Ma tqerrbeḍ ɣer lmeṣbaḥ, ad k-ifeǧǧeǧ. Ṛebbi d tafat, ulac deg-s ṭṭlam. Akken yettwakteb, anta d lemɛacra i yellan gar lḥeqq d lbaṭel? Anta d ccarika i yellan gar tafat d ṭṭlam? Ceɛlet tafat deg texxamt, dɣa ṭṭlam ad iruḥ. Senset tafat-nni, dɣa ad d-yuɣal ṭṭlam. Sidna Ɛisa yenna-d: "Nekkini d tafat, win i yi-itebɛen ur ileḥḥu ara di ṭṭlam." Tagi d tafat n ṣṣeḥ i d-yusan ɣer ddunit, yettnewwir mkul bunadem. Abrid iḥeqqiyen am tafat ifeǧǧeǧen i yettwaketben deg Zabur. Lameɛna yettwakteb diɣen deg Inǧil: "Medden d ṭṭlam i ḥemmlen, wala tafat, alaxaṭer ccɣel-nsen diri-ten." Ass-agi, Ṛebbi yessers zdat-neɣ tafat d ṭṭlam. Yessefk ad nextir yiwet neɣ wayeḍ, alaxaṭer ulac ccarika gar-asen. Annect i nettili deg tafat n Ṛebbi, annect ara ɣ-tnewwer, ara tt-nḥemmel. Sidna Dawed yenna-d: "A Ṛebbi, di tafat-ik ay nettwali tafat." Ma nella dima zdat Ṛebbi, yellan d tafat, ad nuɣal ad t-nefhem akter deg wakter. Alaxaṭer tafat-is tfeǧǧeǧ, tettnewwir. Ad nuɣal ad nefrez mliḥ akken iferrez netta. Sidna Ɛisa iḥemmel ad yili d leḥbab-is. Yiwen wass, yewwi tlata yid-sen ɣer udrar. Yettwakteb akka yella, akken yella dinna, tettubeddel ṣṣifa-s zdat-sen. Udem-is yecceɛceɛ am yiṭij, leḥwayeǧ-is uɣalent mellulit am tafat. Atnaya Musa d Iliya ḍehren-asen, heddren yid-sen. Buṭrus yebda awal, yenna-yas i Ɛisa: "A Sidi, yelha-yaɣ ad nili dagi. Ma tebɣiḍ ad uqmeɣ dagi tlata iɛecciwen, yiwen i kečč, yiwen i Musa d yiwen i Iliya." Akken i t-mazal ihedder, iɣumm-iten yiwen usigna ilemɛen. Ataya yeffeɣ-d ṣṣut seg usigna i d-iqqaren imeslayen-agi: "Wagi d mmi ameɛzuz, deg-s ay ufiɣ lferḥ-iw, smeḥset-as." Mi slan ṭṭulba-s i ṣṣut-nni, ɣlin f udmawen-nsen, ikcem-iten lxuf ameqqran. Lameɛna Ɛisa iqerreb, innul-iten, yenna-yasen: "Kkret fell-awen, ur ttagadet ara." Refden s wallen-nsen, ur walin ḥedd, ala Sidna Ɛisa weḥd-s. Ass-nni, tlata irgazen ẓran Sidna Ɛisa ibedd netta d lenbiya nniḍen, Musa d Iliya. Ṣṣifa n Sidna Ɛisa tbeddel zdat-sen. Udem-is icceɛceɛ am yiṭij, leḥwayeǧ-is uɣalen mellulit am tafat. Akken ẓran lɛaḍima n Sidna Ɛisa ittubeddlen zdat-sen, Ṛebbi ikkes sin lenbiya, Musa d Iliya, yenna-d: "Wagi d mmi ameɛzuz, deg-s ufiɣ lefṛaḥ-iw. Smeḥset-as." Amzun ibɣa ad ten-yessefhem Ṛebbi belli ar tura ḥesben Sidna Ɛisa d nnbi am wiyiḍ. Lameɛna yettubeddel zdat-sen, tafat-is tfeǧǧeǧ-iten. Uɣalen fehmen Sidna Ɛisa la d mmi-s n Ṛebbi iɛzizen fell-as akteṛ n lenbiya, dɣa d netta ara yuɣalen d win ara sen-yessefhmen Ṛebbi d lmaḥiba-ines fell-asen. Ataya lmital nniḍen. Iṭij d tafat tameqqrant inewwren ddunit. Aggur d yitran llan d tafat diɣen, lameɛna jebden tafat-nsen sɣur yiṭij. Akkagni Sidna Ɛisa d tafat n ddunit. Lenbiya diɣen llan d tafat deg lweqt-nsen, lameɛna jebden tafat-nsen sɣur win ilan d tafat tameqqrant. Sidna Ɛisa yenna-d: "Usiɣ-d ɣer ddunit, nekk ilan d tafat, iwakken win yumnen yis-i ur ittɣim ara di ṭṭlam." Akkagni win yumnen Sidna Ɛisa d tafat Ṛebbi, i d-yusan ad inewwer mkul bunadem, i t-iqeblen d mmi-s Ṛebbi, ittuɣal ula d netta d tafat yettfeǧǧiǧen wid i s-d-izzin yeqqimen di ṭṭlam. Lameɛna tafat i yesɛa deg-s, ikka-d sɣur Sidna Ɛisa i t-ifeǧǧiǧen, i t-inewwren. Ittwakteb: "Zik kunwi d ṭṭlam, lameɛna tura tellam d tafat deg Ssid, lḥut am arraw n tafat." Lfakya n tafat d lǧuda, mkul ṣṣifa, lḥeqq, d tidet. Ur ttaǧǧat ara yir irfiqen ad ken-rren d arraw n ṭṭlam, Lameɛna qelbet leḥbab-nwen gar wid itebɛen tafat n Ṛebbi. Ṛebbi iqqar deg wawal-is, win ibɣan ad yili d aḥbib n ddunit, yettarra iman-is d aɛdaw n Ṛebbi. Win yesɛan aṭas imdukal, yesɛa-ten i lexṣara. Lameɛna ila aḥbib xir n gma-s n bunadem. Sidna Ɛisa yenna-d, kunwi d imdukal-iw ma txeddmem ayen ɣef i ken-umreɣ. Sidna Ɛisa yellan d tafat n ddunit, yumer-aɣ, lḥut am arraw n tafat di lǧuda, lḥeqq d tidet. Ad tceɛceɛ tafat-nwen zdat medden, iwakken ad ẓren ccɣel lɛali-nwen, ad ḥemden Baba-twen yellan deg yigenwen.